Woi, abang nonen cangcinya babe, jangan lupa tuh di subrek, like alias like, komen, dan share dah sebanyak-banyaknya biar kita tambah semangat bikin videonya. Hah, tapi jangan lupa pukul loncengnya biar update terus video-video terbaru kita. Hah, salam wadidaw, wadidaw. Hai, aduh. Apa lu, Neng? Cemberut aja. Bodoh amat. Pergi berburu di tengah hutan. Di tengah hutan ada hewan melata. Masih cemburu ya lu ngeliat mantan. Berarti lu masih jatuh cinta. Wadidaw. Dengerin nih ya, dengerin nih. Jangan suka pada ngebohong. Jangan suka pada ngebohong. Biar kata kebohongan larinya sekenceng kilat, tetap aja kalah sama yang namanya kebenaran mah. Bohong dipiara, kambing piara. Untungnya gede. Wadidaw. Ya ilah, gimana nasibnya ini kita ya rakyat kecil. Kita nggak daftarin sekolah, kasihan sama bocah. Kita daftarin pugu belajarnya masih di rumah kan. Yang udah sekolah juga belajarnya di rumah. Malah belajar kudu pakai handphone. Handphonenya kan kudu yang bagus. Kudu pakai kuota. Boro-boro kita buat beli kuota, buat makan juga seketemunya. Udah kita beli kuota juga. Ngajarin bocah sekolah juga sebagai orang tua. Bayaran makan kudu. Kan makin ngeblek-blek baik kepala kita ini. Gara-gara corona ini kita. Belajar di rumah, kita yang ngajarin. Bayaran kudu. Kuota kudu beli. Puyeng kita ini kalau begini rasanya. Cepat pergi apa corona hilang. Emang dasar banget temen. Orang semenggah pisan. Orang meded rumahnya. Orang sembabat kalau lagi susahnya. Kalau lagi minjemnya sama gua sampai meredeh-meredeh. Cablak, tolongin gua ngapa blak, gua digablek duit pisan, bocah belum bayar sekolah. Giliran ditagih. Susah banget. Ribet banget. Emang pantas gua nagih ke rumahnya. Pas gua dateng, ditinggal pergi, dia kabur. Kan orang urut itu. Orang hargain pisan namanya sama temen. Biarin gua mah. Biarin, gua mah gua balas dendam. Ntar nih, kalau dia punya duit, dia mau gantiin utang ke rumah gua, dia datang ke rumah gua, gua gantian. Gua balas dendam gua mah. Gue kabur. Enak amat. Gua aja nagih ke rumahnya, ditinggal kabur. Sekarang giliran dia, kalau dia punya duit bayar utang ke rumah gua, gue yang kabur. Mending kalau utangnya gede, cuma gope. Ribet banget saya bilang. Orang kolu apa ya? Udah apa tong? Udah, jangan segala main layangan baik. Main layangan gak tahu waktu banget lu. Paginya, tengah bentet, sampai sorenya. Ya ilaha illallah, pala udah mau sangit, awak udah pada kelang. Pakai segala minta dibeliin gelasan yang seharga 100 ribu. Gue daripada beli gelasan 100 ribu, mendingan gue beli beras. Kagak tahu kali ya, bapaknya lagi seseleh banget nyari duit setengah budek. Udah, jangan main layangan mulu. Ada waktunya main layangan juga. Ini kadang-kadang yang tua-tua juga sih pada ngajarin, pada nyontoin kata sebenggah nih, sama bocah. Jadi pada ketularan tuh. Udah, jangan main layangan mulu. Belajar. Kagak dantah banget lu dibilanginnya lu sama orang tua. Kalau kayak gini jadi inget pesan orang tua kita dulu nih. Tong, kalau rezeki emang gak kemana-mana. Cuman kalau lu gak kemana-mana, ya dari mana? Makanya lu usaha yang giat, yang rajin, yang semangat. Ya, lu ikhtiar kemana kek, sono ikhtiarnya. Yang penting mah yang bener. Lu ibadah sambil berdoa. Insya Allah rezeki emang gak bakal kemana-mana, gampang dicarinya. Biar kata mak bapak lu kaya banget, belum tentu anaknya jadi orang kaya. Di sekarang bagaimana anaknya mau kaya? Yang ada ngabisin banda emak babaknya yang udah ada, bukan malah nambahin. Yang ada malah ngurangin. Ingat tuh pesan orang tua dulu bilang begitu tuh. Bagian temenan, orang melagu apa juga. Orang mau pakai gelang, mau pakai cincin, pakai kalungan emas juga biarin. Pakai baju bagus, pakai tanah bagus, ngeneng-ngenengin, mengen-mengenin kita depan kita, biarin. Antepin aja. Kalau perlu mah kita puji-puji. Kalau kita mah kudu nguru masak, kita mau orang-orang gablek, orang udah punya, yang usahanya kuli, yang hari ini dapet, besok belum tentu dapet, yang hari ini makan, besok belum tentu bagian. Yang penting kita bersyukur. Orang melagu apa juga, Emang gablek, emang orang punya. Lah kalau kita maksain kayak mereka, yang ada kita TBC. Kita kudu ngurumasa, kudu mawas diri. Bagian mak lu, laki mana sih yang kagak pengen ngeliat bininya senang? Laki mana yang kagak kepengen makein bini yang bagus-bagus? Yang penting kita bersyukur, yang penting rumah tangga kita bahagia, tentrem. Mereka mah belum tentu rumah tangganya kan pada senang. Yang penting kita bersyukur, bersyukur itu intinya mah. Kalau tengah hari bentet gini enak banget kan madang di kebun tuh. Wah, ikan tembang. Sambalnya sambal goang. Lalapnya tuh gori, ngerti nggak gori? Gori ini anak nangka yang masih muda. Oh. Sayurnya sayur asem. Ya, sayur asemnya boleh ngeramban di kebun. Jadi itu. Sedep, sehat makanan begini. Beda sama makanan zaman sekarang. Yang nasinya juga di rice cooker, dicolokin. Terus cariin beras, air di situ, keringetnya di situ. Makanya kadar gulanya banyak. Makanya nasi rice cooker mah ini mah sehari langsung lendir. Beda sama nasi zaman orang dulu. Masaknya dangdang, di kukusan, di aroni. Bocah zaman now alias bocah milenial zaman sekarang, apa dia sengaja ngelupain tradisi apa ya? Hormat sama kedua orang tua. Orang tua sakit, romanya diem-diem baik. Orang tua ulang tahun romanya boro-boro ngucapin selamat, pasang foto selamat ulang tahun emak, bapak. Orang tua udah makan apa belum, boro-boro ditawar-tawarin. Punya duit, boro-boro ngajak jalan-jalan orang tua. Giliran pacar mah ulang tahun, sayang kamu mau hadiah apa dari aku? Sayang kamu udah makan apa belum? Pacar sakit, sayang kamu minum obat ya, biar cepet sembuh. Ntar malam kita nonton yuk. Sama pacar begitu. Giliran orang tua mah namanya pora-pora baik, kagak diantak itu kan. Orang kolu namanya itu. Apa zamannya udah kayak gini kali ya? Apa yang memang bocah sekarang udah mengelupain adat istiadat kali, hormat sama orang tua. Giliran pacar mah namanya diutamain, kentut. Bener-bener itu orang. Udah ketahuan kita lagi ngadem-ngademin otak bini kita. Malah bini kita diajakin ngobrol. Pok, empok, pok kanung, pok kanung. Pok kanung orang ke pasar. Tahu nggak, Pok? Di pasar PSBB orang berlaku pisan, Pok. Itu yang belanja, Pok. Banyak banget. Yang beli baju, yang beli sendal, yang beli sepatu. Tahu nggak, Pok Kanung? Itu kudungan 100.000 5 biji, Pok. Murah bener, malah bagus-bagus bener. Nah, sama baju gamis. Baju gamis kemarin 130. Sekarang mah udah 75.000. Murah-murah bener, Pok. Itu di pasar, Pok. Orang pada belanja banyak banget. Mpok Kanung kapan ke pasarnya? Besok-besok mah habis lu, Pok. Iya. Ngomongnya begitu sama bini kita. Udah tahu kita emang lagi puyeng, lagi orang gablek duit. Kayak sengaja banget manas-manasin kita. Ngeblek kepala kita kan ini kita dibagi. Jadi kalau gini jadinya ya. Mak, bapak, abang, empok, semua saudara-saudara yang lebih tua, yang jauh, yang deket. Maafin ya, kalau lebaran ini orang bisa nganterin, orang bisa ke rumah, orang bisa bawain apa-apa. Lebaran sekarang nggak seperti lebaran yang kemarin-kemarin. Makin susah. Kerja pulih, dipecat, dikeluarin. Yang gajinya hari ini dapat, besok juga habis. Dadak-dadak segala ada corona, sembako jadi mahal. Orang boleh keluar rumah. Daging mahal, ayam mahal, jadi tambah bingung. Kalau gini, maafin ya, mak, bapak, abang, empok, semuanya yang lebih tua. Kalau lebaran ini orang bisa baju apa-apa. Yang penting kita biar para sehat ya. Sedih. Hehe, gula ganting dicampur sama getuk. Aki-aki bau buntelan. Kepala pusing nih, rada-rada mata ngantuk. Hah, bikin kopi dong yang kentelan. Siapa? Hah, wadidaw. Hah, kagak ngantuk dah. Ngopi nggak ngopi. Enak.